Okay, talakayin naman po natin yung short and long vowel sounds. Sa atin, yung vowel natin ay 5. Diba? Pero, meron po silang tag-isang tunog. Pero in English, they have 5 vowels, but they have 2 different sounds. Ayun po yung short and long vowel sounds. Okay, unahin muna natin yung letter A. Letter A, short vowel niya ay A. For example, cap, hat, pan. Again, short vowel A. Long vowel naman ito ay A. Ulitin natin, A. For example, cape, hate, pain. Ulitin natin, long vowel A. Okay, now let's see the differences of short vowel and long vowel ng letter A. Short vowel, cap. Long vowel, cape. Short vowel, hat. Long vowel, hate. Short vowel, pan. Long vowel, pain. Okay, ngayon naman, vowel E. Okay. First, short vowel ng E ay E. Again, E. For example, bet, set, led. Next, long vowel naman niya ay E. Again, E. For example, beat, sit, lead. Okay, let's see the differences between short and long vowel E. Short vowel, bet. Long vowel, beat. Short vowel, set. Long vowel, sit. Short vowel, led. Long vowel, lead. Okay, next naman po tayo ay sa vowel I. Okay? Ang short vowel ng I is E. Again, E. For example, bit, hick, kit. Next, ang long vowel naman niya ay I. Again, I. For example, bite, hike, kite. Okay, next, let's see the differences between short vowel and long vowel I. Short vowel, bit. Long vowel, bite. Short vowel, hick. Long vowel, hike. Short vowel, kit. Long vowel, kite. Okay, proceed naman tayo sa letter O. Ang short vowel nito is O. Again, O. For example, got, hop, sup. Next, ang long vowel naman nito ay O. Ulitin natin, O. Halimbawa, goat, hope, soap. Okay, now let's see the differences. Short vowel and long vowel O. Short vowel, got. Long vowel, goat. Short vowel, hop. Long vowel, hope. Short vowel, sup. Long vowel, soap. Okay, sunod naman ay letter U. Ang short vowel naman ito ay O. Ulitin natin, O. For example, tub, cut, cub. Next, long vowel naman ito ay U. Ulitin natin, U. For example, tube, cute, cube. Okay, now let's see the differences between short vowel and long vowel U. Short vowel, tub.
long vowel, tube. Short vowel, cut. Long vowel, cute. Short vowel, cub. Long vowel, cube.